tawang titiang sareng sami, seneng mirengang satua Bali, seneng nggih. Inggih, titiang mangkin jagi masatua Bali sané mamurda Juru Pancing. Pirengang nggih? Nah, ada katuturan satua. Di pasisi kangin ada anak mondok padidian pesan, ané madan I Nengah Aget. Geginané sawai-wai tuah maboros tekén mamancing dogén. Di lemahné ia luas maboros ka tengah alasé. Di petengé ia nyemak pancing luas mamancing. Kacaritayang jani. Sedek peteng, galang bulané luung pesan. Ditu ia nyemak jukung tekén pancingné, lakar luas mamancing. Sambilanga ia magending-gending. Neng, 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 kecrét. Neng, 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 kecrét. Semeton sareng sami, pastika nggih sampun madué pikayun sané nénten patut. Boya ja kecrét-kecrét sané nika, nénten. Niki wantah toyan pasihé sané makecrét ka jukungé I Nengah Aget. Wéh, cek liang pesan keneh I Nengah Aget. Nepukin ombak ané kasunggarin ban iduné. Ditu suba ia kanti neked di tengah pasihé, ngéncolang ia ngentungang pulang pancingné, kesmak, celepuk. Kéto suaran pancingné. Tusing ja makelo ia ngantiang pancingné, sagéta suba ada buin, suba ada ané ngedekin lasan pancingné ento. Ih, ngedekin pancingné. Kapas. Mara dapetanga, tuah batu kaang dogén ané ngantet di pancingné. Ditu batu kaangné ento jemaka tur entunganga buin ka tengah pasihé. Ané jani, pancingé ento buin jani bebaran, laut pulanga ka tengah pasihé. Asuak, celepuk. Tusing ja makelo masih semeton. Buin ada ané ngedekin pancingé I Nengah Aget. Nah, jani suba bé gedé ané bakatang ngicén. Bé nyat-nyat, bé nyat-nyat. Kéto dikenehné I Nengah Aget. Mara bantusa pancingé, mimih Déwa Ratu Agung. Jeg buin batu kaangan dogén bakatanga. Napi semeton bakatin? Batu kaangan dogén. Ulian jengah gedeg basangné I Nengah Aget. Buin batu kaangan niki entunganga di tengah pasihé. batu kanggén to, buin ia mancing, buin dauh nyanyi batuné ento. Sawiréh batu kanggén ento cekek, mabunga-bunga. Ditu pempena ka tengah dungkiné, laut maliketan mulih. Ditu di neked pondokné, gantunga di cap-capan paoné. Disubané lemah, ditu I Nengah Aget nyemak piranti lakar luas maboros ka tengah alasé. Ditu I Nengah Aget masusupan di tengah alasé. Wéh, aduh. Luas pesan I Nengah Aget nepukin sarwa purun liu pesan di tengah alasé. Ada kedis, ada gajah, ada napi semeton? Kidang tur sané lianan. Pih nglangenin I Nengah Aget mirengang suaran kedisé. Ada ané mamunyi, "Crik, kecrik, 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 kecrik." Kéto suaran kedisé. Tur I Kidang ngenyorin, "Nang neng nang, nang neng nang, nang neng nang, nang neng nang." Ngenyorin ngigelin I Nengah Aget. Wih, sepanan ia mamanah, maboros. Nanging kidangé tusing bakatanga. Nganti peteng mara ia mulih malipetan tusing ngaba apa-apa. Gelisang satua semeton. Uling ejoh ia suba nawegang adi ada anak eluh di jumah ragané. Nyén ia tatonan. Ditu laut ngéncolang I Nengah Aget mulih ka pondokné. Ditu ia mulih tusing dapetang anak eluh totonan. Nanging di pondokné nika ada sarwa dedaaran liu pesan. Empat sehat, lima sempurna. Semeton sareng sami, uning nika napi empat sehat, lima sempurna? Uning, napi kémanten nggih? Sané paling pertama, ajengan utawi nasi. Ané kaping kalih, ulam, nggih. Sané kaping tiga, jangan utawi jukut. Sané kaping empat, buah. Taler, ané kaping lima, susu yéning wénten. Wih, krana kaliwat seduk basangné I Nengah Aget. Ditu lantas dedaaran ento ajengan, nganti ia wareg tur masaré. Inggih semeton kacarita tiang jani. Disubané semengan, asananga ada anak ané nundun I Nengah Aget. Wah! Kijap-kijap I Nengah Aget noléh ka samping, tusing ada anak nundunin icang. Nyén ya totonan nah? Totonan manusa apa déwa? Kéto I Nengah Aget ngemimpi. Lantas I Nengah Aget ngéka daya, kéngkénang carané ngalih kasujatiané nénénan, apang tawang ia manusa apa déwa. Nah, ditu ia nyemak piranti lakar luas maboros. Nanging ja tusing ia maboros. Ia majalan pesu malingkung ia di samping pondokné. Uli ditu ia bana ngintip. Nyén kasujatiané anak eluh ento. Tusing ja makelo ia ngintip. Pus, puk, puk. Cek, malepuk. Alus di ada ané magantung di pahané totonan. Sayan makelo, sayan ngedénang alus totonan. Masilur dadi anak eluh ané jeg ejitné gedé, tur makenyem manis. Ditu I Nengah Aget ngetélang pangemané. Kadi rasa tusing makelo ia ngidih, ngéncolang ia ngaé macucun jalér. Semeton uning napi nika macucun jalér? Napi nika? Inggih, macuet, macuet. I Nengah Aget maakin anak anu ditu. Jero-jero anaké istri, sira ké jeroné niki? Beli, tiang wantah putri kang ané duduk beli di pasihé. Jero anak istri, anak bujang jero di pondok tiangé niki? Duaning beli sané nuduk tiang di tengah pasihé niki, tiang misadia ngayahin beli dini. Yéning jero misadia ngayahin tiang, sapunapi carané mangdané jero nénten malih budal ka gumi ragané? Malih jero ical, malih jero menang, sapunapi caran tiangé jero? Beli, jemak batu kangé totonan, cacah, ditu tiang tusing lakar mawali malih. Wih, sepangan I Nengah Aget nyemak batu kangé totonan, nyacah. Kanti dedek-dedek sekali itu. Nika mawinan anak istriné nika nénten malih mawali ka kangé. Kasuén-suén, anaké istri nika sampun dadi angga kurenan olih I Nengah Aget. Kacerita jani, odiné niki sampun pirenga olih Ida Anaké Agung. Ida Anaké Agung sané kaliwat murka-murka, lantas arsa nganggon nyemak lakar mamadik kurenan I Nengah Aget. Ditu Anaké Agung ngutus para pepatih mulih ka jumahné I Nengah Aget. Kaliwat tresna lan sayang I tresna I Nengah Aget tekéning kurenané, kéto masih anaké eluh sayang, sayang, sayang tur tresna tekén I Nengah Aget. Tusing nyidang ia ngiring pikayun Anaké Agung. Oh! Inggih, ida dané sareng sami sané dahat wangiang titiang, puniki wau pamilet nomor undi 54. Sané mangkin atur titiang, atur galah majeng ring pamilet nomor undi 55. Majeng ring pamilet nomor undi 55, yéning sampun sayaga, inggih, durus. Om Swastiastu. Kéné Déwa Ratu, jegég bagus, Bapak Ibu sareng sami. Sapunapi kan Ia angsa ngomong, "Éh, cai empas makon. Nah, yén kéto idep cainé, né ada daya melah, né ada kayun. Cai makon daya, dangal tengah. Sabilang tamu, déwék lakar nanggap ajak tamu. Lakar ka kebon. Salantang jalan, da pesan nyén cai mamunyi. Diapin ada nak matakon, apa jorang nyén sing dadi nyén cai nyautin. Da pesan nyén cai engsap kén tutur déwék. Yén cai engsap, sing buin nyén cai lakar nemu sengkala." Kéto pepesen I Angsa tekén I Empas. Sawiréh ia sayang tresna, rumaket ia matimpal ditu di telagané ento ajak pepatah. Nah, gelisang satua énggal, jani I Empas suba kabareng tekén I Angsa. Suba joh kanti I Angsa makebah. Ngliwatin pangkung, ngliwatin gunung, ia I Angsa kabareng I Empas. Kacerita neked lantas di tegalé. Di tegalé ento ada cicing ngajak ngadadu. Cicing ané mani madan I Angsa. Cicing ané luh madan I Angsa. Mara nyelengék cicing ané luh. "Inggih, Ratu. Apa to né duur? Ada angsa kabareng empas." Kéto ia ngon makesiab, sawiréh ia ngiwasin ada angsa kabareng empas. Oh, ia i cicing luh jerit-jerit, buin cicing ané mani. "Beli, beli, beli angsa, beli angsa. Tunang mai malu beli. Tuh, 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 beli, beli. Tuh, apa tuh dia berdua beli? Ada angsa kabareng empas beli." Kéto munyin ia cicing ané luh, buin cicing ané mani. "Ah, sing ja empas né mabareng ia i angsa, pamunyin nyainé. Ento sing taén nyai. Nak kai sampi do, atau mabareng kané nawang." Kéto pasaut ia di cicing mani. "Sing, sing beli, sing. Mai, mai, sekan to, sekan nak tulih. To, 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 tulih, cepat, to. Nak empas, atau mabareng beli, nak bengkong beli." Kéto buin ia masaut. "Béh, nyai, yén suba toton murid, nak tain sampi to, ané kabareng tekén i angsa, kan nyai nawang. Tawang nyi, tain sampi to, kabareng, nak mula amah-amah ia i angsa." Kéto pasaut ia di cicing mani. Mémé. Disuba kéto dingeh omongan cicingé tekén i empas, tan berah gedeg basang ia. Dot ia lakar nyander ia i cicing. Ditu ia sahasa ngengangan bungutné. Kar nyautin omong ia i cicing. Ah, cani, Bot. Kasana, cana, cana. sané tan nuutin tutur sané menék, munyi sané becik. Tosasa nyén setata ngadohang pedih pasang, pedih pasang, pastika nyén ia lakar nemu sekar. Buka ia lintas. Buah paling sato babat suba siri. Buka titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi.